الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب الانبساط إلى الناس. Нахаца хьаийна хилар, нахаца дика хилар, цунах лаьцна дуьйцуш дакъа ду вай хӀара. ӀатӀа ибн Ясарс боху: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت. Ӏабдуллах бин Ӏамрца дуьхьал кхийтира со, ас элира цуьнга: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. Дийцахь пайхамарах лаьцна Таврат чохь муха хьахийна ву иза аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏамра и ахӀлул китаб жайнаш чу хьожуш, цу чохь дерг хууш хилла цунна. Церан жайнашкахь дерг. قال فقال, цо элира, Ӏабдуллах бин Ӏамро: أجل، والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفتي في القرآن. ВаллахӀи, иза Таврат чохь хьахийна ма ву, Къуръан чохь цхьадолу сифаташца ма-хиллара. Дала боху Къуръан чохь: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ХӀай элча, оха хьо вахийтира شاهدا, тоьшалла деш волуш. То есть لله, Далла тоьшалла деш, بالوحدانية, АллахӀ цхьаъ хилар бохург ду иза. АллахӀ воцург Ӏибадат дан шена хьакъ долуш цхьа а ца хилар. Иштта нахана дуьхьал къематдийнахь тоьшалла дийр долуш. ТӀаккха Дала ма-аллара: وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Хьо а валор ву къематдийнахь кхарна дуьхьал тоьшалла волуш. ТӀаккха шен умматана ша дӀакхачийна аьлла тоьшалла волуш. Кхидолу умматашна а церан пайхамарш цаьрга дӀакхачийра аьлла тоьшалла волуш. ومبشرا, кхаъ боккхуш волуш. ТӀаккха Дала де бохуш деш и тӀелоцуш волчунна кхаъ боккхуш. ونذيرا, кхерам тосуш, тӀаккха Дала бохург тӀе ца лоцуш, цунах юхахьаьвзинчунна. وحرزا للأميين. Дала тӀаккха Таврат чохь иштта хьахийна иза: وحرزا للأميين аьлла. Иза уммиийн, то есть еша, язъян ца хууш болу Ӏарбой, царах иштта олуш хилла, уьш ларбеш Дала ваийтина ву иза. أنت عبدي ورسولي, хьо сан лай а ву, сан элча а ву. سميتك, ас хьо цӀе тиллина, المتوكل аьлла. То есть اللاجئ إلى الله бохург ду иза, Далла тӀе болх буьллуш верг. ليس بفظ, хьо ва ма вац шога а, тӀаккха ولا غليظ, иштта маьӀнехь ду, герга маьӀнаш ду, шога а, тӀаккха вон гӀиллакх долуш ма вац хьо. ولا صخاب في الأسواق, тӀаккха я базаршкахь лелачу хенахь аьзнаш айдина а ма вац хьо. Аз айдина, базарахь лелачу хенахь аз айдина, ва бохуш мохь бетташ иштта, иза а ма дац хьан. ТӀаккха цунах Ибн Хьаджарс боху, базаршкахь хьо мохь бетташ лелаш ма вац алар цо гойту вайна, базар вахар мегаш хилар, тӀаккха мел дика стаг валахь, мел лекхара стаг валахь, цунна мегаш хилар. ولا يدفع بالسيئة السيئة. Иштта хьо ма вац вон хӀума вон хӀуманца юхатухуш. ولكن يعفو ويغفر, делахь ву-кх къинтӀера волуш, гечдеш. ولن يقبضه الله تعالى, АллахӀ Дала дӀаоьцур ма вац иза, حتى يقيم به الملة العوجاء, тӀаккха галдаьлла долуш долу дин и нисдаллалц. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, цунна нийса хилла долуш долу дин, Ӏарбоша юкъе ширкаш тӀехӀоьттуш, ширкаш деш, ширкаш юкъе дохуш, цу динехь доцуш долу хӀума юкъе детташ галдаьккхина цара. АллахӀ Дала и дин нисдаллалц дӀаоьцур ма вац иза. بأن يقولوا, аларца, لا إله إلا الله аьлла. Нах لا إله إلا الله олуш дине богӀуш хиллалц. ويفتحوا بها أعينا عميا. ТӀаккха эцу дашца АллахӀ Дала тӀаккха церан бӀаьргаш схьадоьллур ду. И бӀаьргаш ду уьш гуш хилла доцуш долу. وآذانا صما, кӀора лергаш схьадоьллур ду. وقلوبا غلفا, дӀакъевлина долу дегнаш схьадоьллур ду. ТӀаккха иштта Таврат чохь а хьахийна хилла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьадисехь вайна гуш долу пайда хӀун бу? Пайхамар нахаца иза хьаийна хилар, нахаца иза кӀеда-мерза хилар, шога вац иза аьлла, Таврат чохь иштта масал ду цунна. Вон хӀума вон хӀуманца юхатухуш вац иза. Иштта Ӏабдуллах бин Салихьо дуьйцу: حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة И тӀаккха Абу Саламас дийцира Хилалера, цо ӀатӀа бин Ясирера дийцира, цо Ӏабдулла бин Ӏамрера дийцира, хӀара аят дийшира цо. إن هذه الآية في القرآن, Къуръан чохь хьахийна долу хӀара аят: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا, хӀай элча, оха хьо вахийтина, тоьшалла волуш, кхаъ боккхуш волуш, кхерам тосуш волуш аьлла, иштаниг Таврат чохь ду аьлла, цул тӀаьхьа вай хьахийна долуш долу дийцар хьадалийра цо. Иштта Ибн Джабиро боху, Яхьъя ибн Джабир, Ӏабдуррахьман бин Джубайр бин Нуфайр, цо дийцира, цуьнан дас дийцира аьлла, МуӀавияс дуьйцуш хезира шена аьлла. МуӀавияс элира: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم كلاما. Делан элчангара дош хезира суна, къамел хезира суна. نفعني الله به. Цу къамелаца Дала пайда бира суна. سمعته يقول. Суна хезира цо олуш. أو سمعت رسول الله يقول. Я Делан элчано олуш суна хезира: إنك إذا اتبعت الريبة في الناس أفسدتهم, аьлла. Хьо нагахь санна нах бехке ван воллахь, царах вон ойланаш хьо хета воллахь, тӀаккха уьш и хьуна моьттуш долу вочу хӀуманга, вон хетаре бахарца талха там бу хьуна уьш боху маьӀна ду иза. Ахь талхош бу хьуна уьш боху иштта. Иштта и дешнаш хезира суна пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела нах бехке бар, нах, царах вон ойланаш хилар мегаш дац бусулба стагана, бусулба нахах. فإني لا أتبع الريبة فيهم فأفسدهم. МуӀавияс элира, цундела нахах вон ойла ца хуьлу сан. Уьш вон ойла сан хилча, уьш талха а бан. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу: سمع أذناي هاتان, хӀокху сан шина лергана хаза а ма хезна, وبصر عيناي هاتان, хӀокху сан шина бӀаьргана га а ма гина, رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар. أخذ بيديه, шен шина куьйгаца схьаийцира цо, جميعا, шинне куьйгаца, بكفي الحسن أو الحسين, я Хьасан, я Хьусайн цаьршинна куьйгаш хьалаьцира цо, صلوات الله عليهما، وقدميه على قدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан элчан кога тӀехь бара Хьасан я Хьусайн цуьнан ши ког. Иштта Делан элчан шина кога тӀе а баьккхина, цуьнан цхьана кога тӀе шен ши ког баьккхина. Пайхамар элира цуьнга: ارق, хьалавала, аьлла. فرقي الغلام, иштта кога тӀе хьала хьалавелира я Хьасан, я Хьусайн. حتى وضع قدميه على صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта хьалаволуш пайхамара накъан тӀе ког биллира цо. Пайхамар йоӀ ши кӀант ву кхара шиъ. ثم قال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: افتح فاك, хьаел хьайн бага, аьлла. ثم قبله, пайхамара бат еккхира цунна. Цул тӀаьхьа элира пайхамар: اللهم أحبه، اللهم أحبه فإني أحبه, аьлла. Я АллахӀ, хӀара хьайна дукха веза валийтахь, суна дукха везаш ву хӀара, аьлла. То есть Хьасан я Хьусайн цаьршиннах. Цо гойту вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха берашца а цхьаьна мел чӀогӀа кӀеда, мерза хилла, мел чӀогӀа цаьрца хьаийна хилла. باب التبسم, велавалар дуьйцу дакъа ду хӀара. Велавалар иза бусулба саг шен бусулба вашана дуьхьал велавалар сагӀа ду иза. Вай хьалха хьаха ма дара. Цундела бусулба саг кхечу бусулба стагана велалуш хила веза, самукъадовлуш хила веза, тӀаккха кӀоршаме хила ца веза. Цу хьокъехь дуьйцу Къайсо: سمعت جريرا, Жарирас олуш хезира суна: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت إلا تبسم في وجهي. Со цкъа а пайхамарна гина ма вацара, ас бусулба дин тӀеэцча дуьйна дӀа, и суна велавеллий бен юьхь-дуьхьал. Иштта хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Суна юьхь-дуьхьал къежжий бен. ТӀаккха эцу къажаро мел чӀогӀа адам хьоьца йолу юкъаметтиг хуьйцу цунна. Хьо къежжа хилча, велавелла хилча, эцу стагаца цхьа хаза ойла хуьлу хьан, эцу стагаца цхьа самукъа хуьлу хьан. Эцу велаваларо чӀогӀа доккха хӀума хуьйцу цу стаге. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велалуш, иштта вела къежара иза. Иштта элира пайхамар. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يدخل من هذا الباب رجل من خير ذي يمن. ХӀокху неӀархула Йеменера уггар дика стаг чувогӀур ву. ХӀокху неӀархула хьан чувогӀур ву иза аьлла. على وجهه, цуьнан юьхь тӀехь, оцу стеган юьхь тӀехь, مسحة ملك, малико куьг хьакхча санна ву иза аьлла. Оцу Ӏарбоша иштта олу иза, цо иза хаза вуй боху маьӀна ду иза. ХӀунда аьлча маликаш хаза ду олан дела. فدخل جرير, тӀаккха хӀара Жарир хьачу веара. То есть хӀинца хӀокхул хьалха вай дийцина долчу хьадисехь, хьадис дага вуьйр. Ас бусулба дин тӀе ечу дуьйна дӀа, пайхамар суна дуьхьал кхетта ма вац, велавеллий бан аьлла. Иза ву хӀара Жарир, кху хьадисехь вуьйцуш верг. Иштта Ӏайшата дуьйцу пайхамарера, Ӏайшата дуьйцу, пайхамар хӀусамнана йолуш йолу: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا قط حتى أرى منه لهوات. Пайхамар цкъа а гина ма вац суна воьлуш, цуьнан стигал галла, то есть бага гӀаттина воьлуш. وإنما كان يتبسم. Баккъал пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къежара иза. قالت, иштта цо аьлла: وكان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархаш хӀоьттина хилча, я цхьа мох баьлча, цуьнан юьхь тӀехь гуш хуьлура иза, то есть цуьнан хийцаваларца. قالت, цо элира Ӏайшато: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن الناس إذا رأوا الغيم فرحوا. Баккъала нах гулъелла мархаш хилча, самукъа ма долу церан, رجاء أن يكون فيه المطر. Эцу марханашкахь догӀа хиларе сатуьйсуш. وأراك إذا رأيته, а хьо и марха гича, суна ган ма го, عرفت في وجهك الكراهة, хьан юьхь тӀехь и цхьацца, и мархаш гулъелча, уьш гулъялар ца дезаш санна. فقال, пайхамар элира: يا عائشة، ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب. ХӀай Ӏайша, мича хӀуманах со кхерамазаллехь ву, эцу мархашкахь Ӏазап хир дац аьлла. عذب قوم بالريح, Дала цхьадолу Ӏазапаш тӀе мехаш хьекхна хӀаллак ма дина. وقد رأى قوم العذاب فقالوا, цхьаболу нах Дала хӀаллакбина болу, царна Ӏазап ган ма гира. ХӀун Ӏазап дара иза Дала догӀанца царна тӀедоссийна долу? Цара элира хьагулбелла, догӀан марханаш хьагулъелча: هذا عارض ممطرنا аьлла. ХӀара догӀа хир ду вайн дуссур долуш долу, догӀа доссур долу марханаш ю хӀара, элира цара. А Дала Ӏазап доссийра царна. Цундела цу чохь Ӏазап хир дац аьлла, суна мичара хаьа иза аьлла. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даим кийча хилла иза. Делера цхьа Ӏазап даларе, Деле хьесталуш хилла иза. И ца доссор доьхуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах Ӏеса хиларца, церан Ӏесалла бахьана долуш, кхечарна Ӏазап хиларх кхоьруш хилла иза. Цундела пайхамар доӀа деш ма хилла, мох баьлча: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга цу мех дика, цу чохь долу хӀуманна дика, ахь даийтина долуш долу цу махеца долу дика. وخير ما أرسلت به. То есть и дикачу дегахь, эцу махехь ахь даийтина долу цунна дика. Я эцу махехь долуш долу дика. وأعوذ بك من شرها. Со ларло-кх хьоьца цунна вонах. وشر ما فيها. Цу чохь долчу вонах. وشر ما أرسلت به. Эцу воцуш цо, эцу махаца даийтина долу вонах а. Цундела иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хилла. Мархаш гулъелча, кхечу хьадисехь Ӏайшата ма аллара, пайхамар хьалагӀоттара иза. Бос хийцалора цунна, араволара иза, чуволара иза, дӀавоьдура иза, схьавогӀура иза, чӀогӀа хийцалора пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дала хӀаллак ма бина и нах. Керста нах, мушрик нах, хьадеана долуш долу Марханаш хьагулъелла. ХӀинца догӀа догӀур ду бохуш Ӏаш хилла уьш. АллахӀ Дала уьш хӀаллакбина. بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Иза аша сихо йина дара хӀума дара шайга Ӏазап достий бохуш долу. Мох бу иза Дала баийтина болу. Эцу махехь шуна лазаме хир долу Ӏазап долуш. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ша вела къежар, Пайхамар вела къежар иза шен сахьабашна. Амма и вела къажар дукха дар дика дац иза. Даим вела къажар, гӀа бохуш велар, и хӀуманаш дика долуш дац иза. Иза хила йиш йолуш дац бусулба стагаца. ХӀунда дац, хӀара тӀаьхьа догӀуш долу дакъа ладоьгӀча хуур ду вайна. باب الضحك, велавалар, тӀаккха къажар доцуш велар. Цунна и дуьйцуш долу дакъа ду хӀара. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Пайхамара элира: أقل الضحك, кӀезиг велалолахь, فإن كثرة الضحك تميت القلب. Баккъала дукха веларо дог доьшуш ду хьуна. Дог доь хьуна цо. Даим гӀа-гӀу деш воьлуш волу стаг, даим аз-ай деш воьлуш волу стаг, серьёзность дӀайолу цунна, хӀуманна цхьа ойла яр дӀадолу цунна, дог лекха цунна жим-жим леш, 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 эццега дог ле. Цундела Пайхамар кӀезиг вело боху, вообще ма вело аьлла хьуна дихкина дац иза. Тала хьо воьлуш волахь цхьа кӀеззиг шен барамехь. Хьо дукха велар, дог доьшуш хӀума ду иза аьлла. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу, Пайхамара элира: لا تكثروا الضحك, дукха ма делало, дукха дела ма дела, فإن كثرة الضحك تميت القلب, баккъала дукха веларо дог доьшуш ду цо. ХӀара хьадисаш хӀунда даьхкина имам Бухарис? Пайхамар вела къажар дийцинчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча вела къажар мега бохуш дерг и дац хьуна, хьо дуккха вела мега бохург дац хьуна. Вела къажар цхьаъ ду, аз айдеш велар кхин ду. Шен барамехь велар цхьаъ ду, барам совваьлла велар кхин ду. И билгалдоккхуш далийна ду иза. Цундела Пайхамар дукха велар иза хӀун ду боху? Дог доьшуш хӀума ду иза боху. Вай дог делчи, тӀаккха Дела хьахорах цхьанна хӀуманах пайда хир бац. Цундела стаг шен барамехь вела веза, воьлучу хенахь. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу: خرج النبي على رهط من أصحابه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашаха царна юкъа аравелира иза цхьана тобанна. يضحكون, уьш боьлуш бара, ويتحدثون, къамел беш, шайн боьлуш Ӏаш бара уьш. فقال, Пайхамара элира: والذي نفسي بيده, сан са карахь долчу АллахӀора, لو تعلمون ما أعلم, суна хууш дерг шуна хаахьара, لضحكتم قليلا, шу кӀезиг доьлур ма дара, ولبكيتم كثيرا, дукха доьлхур ма дара. Вай суна хууш дерг Ӏеса хир болчу нахана, къематдийнахь царна хир долуш долу Ӏазап шуна хаахьара, шу кӀезиг доьлур ма дара, дукха доьлхур ма дара. Иза аьлла, ثم انصرف, Пайхамар дӀавахара. وأبكى القوم, и нах белхийра цо. Белхира уьш. وأوحى الله عز وجل إليه, Дала вахью доссийра Пайхамаре: يا محمد, хӀай Мухьаммад, لا تقنط عبادي, сан лай, цаьрга дог ма диллийта. Или: يا محمد, хӀай Мухьаммад, لم تقنط عبادي, аьлла. Иштта нусхат тӀехь иштта а сацийна: хӀунда дог дуьллийта ахь тӀаккха сан лайшка, аьлла. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Пайхамар и сахьабаш болчу хьа а веана, цо элира: أبشروا. Иза кхаъ бу шуна. То есть, Алла Дела шуьга цхьа кӀеззиг аша Ӏамал йичи, шуна шорта ял яларца кхаъ бу шуна. أبشروا، سددوا, нийсонан тӀехь хилалаш. Нийсонан тӀехь латталаш. И боху маьӀна ду, أي الزموا السداد, нийсонан тӀехь латталаш, нийсонах тасалолаш, дозанаш хедар доцуш. وقاربوا. Шайн Ӏамал, елла Ӏамал шайга е ца лохьа, юьззина Ӏамал шайга е ца лохьа, эцу Ӏамалан герга елаш. فاعملوا بما يقرب منه. Шайга эцу юьззина йолуш йолчу Ӏамал, цхьайолу Ӏамал, масалан, ахь йича тӀера йолуш хуьлу, ахь и Ӏамал йича юьззина, полноценный Ӏамал хуьлу иза, дуккха хьуна ял хуьлуш. Хьоьга иза юьззина ца яллохь а, хьайга еллачунна елахь тӀаккха. Иза юьззина хир йолчун герга яххала Ӏамал елахь боху ду иза. ТӀаккха хьадисехь пайда бу пайхамар кхерам тесина дукха веларх. ХӀунда аьлча иза дог дуьйш долу хӀума долан дела. Иштта пайхамар кхаъ баьккхина, мел кӀезиг вай Ӏамал йичи, Дала вайн шорта ял хилар тӀехь. Ял лур хиларна тӀехь. ТӀаьхьа догӀуш долу дакъа: باب إذا أقبل أقبل جميعا وإذا أدبر أدبر جميعا. ТӀевоьрзучу хенахь пайхамар, масалан, куц хилла иштта цхьамма, хьавогӀучу хенахь шен долу дегӀаца хьавогӀура иза. Букъ тухучу хенахь шен долу дегӀаца букъ тухура цо. Абу ХӀурайрата дуьйцу: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьйцуш, цунна муха хуьлура пайхамар? إذا أقبل, пайхамар, то есть пайхамар цкъа дуьххьара куц дуьйцу: حدثنيه أهدب الشفرين وأبيض الكشحين. Соьга дийцира أهدب الشفرين аьлча, дех цӀацӀамаш долчо. أبيض الكشحين. ТӀаккха кӀай агӀонаш йолчо боху ду-кх иза. ХӀун дийцира цо? إذا أقبل, пайхамар тӀевоьрзучу хенахь, أقبل جميعا. Долу дегӀаца тӀевоьрзура иза. وإذا أدبر أدبر جميعا. Ша букъ тухучу хенахь, долу дегӀаца букъ тухура цо. Иштта кох ворта хьа ца хьежайора цо. Хьуна ша верриг хьа а воьрзий, тӀевоьрзура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لم تر عين مثله. Аллаху акбар. Аллаху акбар. لم تر عين مثله. Цхьанна бӀаьргана и санна гина ма вац. ولن تراه, гур ма вац. АллахӀ Деле доьху вай, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гар, цуьнца къематдийнахь цхьаьна хилар, цуьнца ялсаманен чохь цхьаьна хилар а. ТӀаккха хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу хаза гӀиллакхаш дийцар ду, цуьнан хаза амалш йийцар ду. Пайхамар ша тӀевоьрзучу хенахь долу дегӀаца хьавоьрзий тӀевоьрзура иза. Ша юхавоьрзучу хенахь, букъ тухучу хенахь долу дегӀаца иштта букъ тухий воьрзура иза. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀ.